Di dasar laut yang berpasir, terdapat makhluk unik yang menyerupai tanaman laut yang menari. Mereka adalah belut taman, sekelompok belut kecil yang hidup berkoloni dalam lubang-lubang kecil di pasir. Dengan tubuh yang ramping dan gerakan lembut, mereka menjulurkan diri keluar untuk menangkap plankton yang terbawa arus. Namun, begitu ada ancaman mendekat, mereka akan segera mundur ke dalam pasir. Mereka hidup berkoloni, menciptakan pemandangan bawah laut yang menakjubkan seperti taman hidup yang terus bergerak mengikuti arus lautan.